Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha 'alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah. Qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Inna Qaruna sak temne Qarun iku kana ana sapa Qarun min kaum Musa iku setengah saking umate Nabi Musa. Di Qarun niku termasuk wong sing dipimpin Nabi Musa. Ai ibni ammihi. Tegese anake pamane Nabi Musa. Berarti misalnya anake paman berarti misalnya. Wabni kholatihi lan anake bulike Nabi Musa. Wa amana lan iman sapa Qarun bihi lan Musa. Faqawa alihi mongko lanjut sapa Qarun lanjut alihi mengatasi kaum Musa. Oleh lanjut bil kibri kelan nakoni sifat sombong wa luwi lan kumowi. Wakat rosil malilan aki dunia. Wa atena bulan paring ingsun ku ing Qarun minal kunuzi sanging pira-pira khazanah kekayaan atau gudang-gudang kekayaan. Pakai ima ing perkara sing inna mafatihahu sing sak temene pira-pira kuncine mafatih kuncine madzikira minal kunuz niku kunci ya kunci iku latanu yektine ngebot beratno apa mafatih. Terus kilo tegese berat nomor fatih itu sebagai yang kelompok yang jamaah tegese kelompok. Ulil kuwati kan geni kekuatan. Maknane ashabul kuwati tegese sing di kekuatan. Terus kilo tegese berat nomor fatih ing usbati util kuwa. Niki cara ulama riyen musamarah Quran sing temane ringan-ringan cerita Qarun wong sugih. Saking suciye itu gudangnya akeh, saking akeh gudang akeh kuncine. Iku kuncine itu dipikul wong 10 ora kuat. Berarti gudangnya berangnya kuncine niku. Saking akeh gudang akeh nopo? Kuncine. Iku kuncine dipikul wong 10 ora kuat. Saking akeh. Ujare 10 dari 70 padha ora roe pokoke wakil ngono ae. Iku tema-tema musamarah itu tema Quran sing kowe ora perlu mikir teman-teman. Tapi nak hukum kan bulat. Kowe mesti ra kuat mikir hukum. Iku lho wae mikir hukum itu mesti ribet. Mulane ngerono harta simpanan jenenge harta napa? Karun mergi. Karun sak dunyane iku diambilno pangeran ning sini. Akhirnya jadi simpenan harta karun. Disebut setiap dunia sing tersimpan ing isore bumi jarene harta karun. Wakila falba umum koteba itu tak dia di krono tak dia nak dia no bi lazim wa idatuhum te jumlah usbah kila itu didhawuhna sabun te jumlah wong iku tukang nggo kunjing 70 wakila arbaun wakila asra wakila wiru dalem padha karo yang ngene 70 sing sitok muni 20 apa tak 40 sitok muni 10 wakila wiru dalem pokoke ora kabeh mbok pira ora. Dan kalau yang sering dikandani kalian bangun dikandani bajikan ngandani ini ngeten mun kena sinau tas Quran itu rasa sinau tafsir dia mari bodoh tapi nak rasa tafsir dia jadi bodoh angel kan ngandani nak nganggo tafsir mari bodoh rasa tafsir tambah karena begini kalau terang ulumul Quran tafsir itu tidak gawe Allah tapi gawe ulama meraba-raba sing dikersakno apa. Tapi ono kok edae. Misale usbah iku kelompok. Kelompok itu pantese pinter. Sementing aja loro jenenge tasniah, nah iki jenenge mufrad. Nah telu ora pantes diarani kelompok. Wong diarani duwe geng kelompok ya minimal 10. Akhire sing minimal muni pinten? 10. Aja kok pepeh. Wong oleh khilaf muni usbah manane siji, wong kelompok kok manane siji. Jadi iku goblok tapi ra duwe aturan. Jadi goblok ya sing sopan, niku ora sopan goblok kok ngono iku mboten apa? Mboten sopan. Jadi goblok ya ana aturane. Jadi nafsiri Quran niku logikane ngoten niku.
Jadi misalnya Allah dawuh kelompok, ya kelompok itu pantasnya ya 10. Tapi dari wong 10 orang kita ngegeng 70, 40. Lalu jenenge napa tafsir. Yang penting ojo muni napa siji kan ada wong kelompok kok. Siji. Wakila itu dari. Uskur ini ngosiro iskola nalikane dawuh lalu maring koron sapa kaum koron. Ngiling nomor ilmu minu nanti kecil mukmin nimbani Israel dan nimbani Israel. Kaumnya berusul latak rojo geman seneng siro, seneng dikasrotin mali kelawan akhir duit, tapi senengnya faroha batorin mergo seneng sing sombong ning wong liya. Tapi nak kowe seneng di dia akeh sing ra utang wong ya akeh, sing ra oleh seneng nyambungi wong napa liya. Nek kula waca ini pentingnya tafsir. Kan Imam Suyuti niku kuwatir niki balik ngaji kula wingi pun sampean ngandel kula nganti sampean ketemu pangeran di sing bener. Wah saiki terpaksa ngandel kula iki. Nganti sampean ketemu sinten pangeran. Yo macam-macam tak pantang tenan kok nganti ketemu pangeran. Nyata no probleme wong alim. Kowe kudu kadang-kadang bayar dadi wong alim. Nah ora yo ibu nganti. Piye-piye kita wis kadung hafal Quran. Di antara Quran sing kita hafalno adalah misalnya Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika fal yafrahu. Muhammad umatem kandhani nak tak kei anugerah sing seneng, fal yafrahu kudu seneng. Aja dikei dhuwit pangeran, dikei bojo terus kowe ra seneng. Jenenge gak ngelegakno sing ngeke. Oke, kon seneng. Kok terus ana ayat la tafrah kowe aja seneng. Lho jare wingi kon seneng kok saiki ra oleh. Lha iku nak wong alim tersiksa. Akhirnya nerangno secara tafsir maknane seneng syukur. Nak ora oleh seneng sing kumo luhur mleteni wong liya. Akhirnya la tafrah ditafsiri faroha batul. Paham ya maksud? Ndak podo. Misalnya nek bab idah, kula yo kadang disalahpahami santri kula, kadang santri yo ono sing geblek barang wong akeh. Pangeran misalnya ngendikan, idahe wong meteng iku waktul hamli. Jadi nak wong meteng dipegat bojone, utawa meteng ditinggal mati sing lanang. Iku idahe iku wa ulatul ahmali ajaluna ayyadna hamla. Idahe wong meteng nak wis terus ulama ngendikan iku meteng sing saka nikahin sotihin, saka nikah sing sohe. Tapi nak meteng perkara kecelakaan tanpa nikah sohe iku ora ono iddah. Mulane tradisi ulama nak ono wong kecelakaan hamil dadi kawekno mergo hamil sing di luar nikah sohe iku ora marahi iddah. Nek iddah iku mau lewat nikahin sohe. Tapi orang sampai sing ra pahami terus nyongkone, "Oh iki hamil kok ora iddah." Lega kon ndi ora dibujuk kok iddah kok. Mulane nak ngaji ku sing pake. Lha nate dibantah tiyang tamu. Aku bingung, aku sih bantah-bantahan kok ora wong bodho kan bingung. Wong ku nak ngalim mesti ro bodho perkara misalnya ono kiai terkenal. Bojone kuno, kiai terkenal. Ditulis dalam biografi, beliau punya istri. Nah, orang kok terus wong memahami berarti kawin 6 sekaligus oleh yo ora ngono maksudnya itu. Mesti seangkatan nikah maksimal papa. Cuma perempuan yang pernah dinikahi berjumlah. Nah, mesti wong ora tak nilane dhewe ora kok terus ditafsiri. Seangkatan. Boleh wong waras iki, Bang. Jadi lan perempuan ngene wae yo mangkel. Perkara nek apen rano nguri-ngurikan iki nek diterangno ora paham. Diterangno kok seudon darane kowe bodoh. Lah repote nyata kan repot kan. Seudon haram. Husnudon bodoh karuan karo kok di husnudon. Tak baleni malih ya. Balik malih teng Dewi Ibnu Abbas tadi. Mulane Ibnu Abbas komentar panjang lebar tentang muhimil ikhtilaf. Napa muhimil ikhtilaf? Bahwa di Quran itu banyak sesuatu yang cara zahir itu ikhtilaf. Itu sing ro ya ulama sing apa lu mau. Ono ayat kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Jonggo nak tak kei aku tak kei fadl yo sing seneng. Lah maknane seneng sing syukur. Terus ono ayat la tafrah inna wa la yuhibbul farihin. Dia seneng Allah ora seneng wong sing seneng-seneng. Nah, seneng-seneng sing sombong sing ana kodha. Paham iki lho Mas.
Lalu butuh lagi butuh ulama, dia butuh nopo. Makanya di kita itu ada torekok besar dan kita harus mengikuti dua torekok besar itu si Abdul Hasan Asy'ari, si Tok Abdul Al-Haddad yang ngarang Nafaihul Ibad tinggal rotib nopo, rotib Haddad, rotib nopo, rotib Haddad bisa nopo, di rotib Haddad itu. Wah ini lucu tenan nih, sing Hasan Asy'ari ini bapak kulon sangat sadis ya. Sampai jadi orang ngalim itu di sampai keselan kurung jeneng nopo sadis. Abdul Al-Haddad itu sering takok muridé. Coba ngaji sapa? Misalnya dijawab, kalau ngaji Kiai Ruben. Tahu nangis Kiai Mulah, mboten nasik. Lah ini jo ngaji wong niku wong sombong, kaya ora tau dhe dulu sok ngaji jare iso nangis. Tutu, orang wong ngaji ora iso nangis. Lah ini bengok guru wong ora iso nangis. Wong kok sombong ngono, kok ora dhe dulu sok nganti ora iso. Nah, aku rasa jadi wali kan. Sengaja tak. Cung kiai mu iso guyu ta anak mulah, mboten sakit. Cek sombong wong ora iso syukur. Lah kula kadung alim iso nangis terus busuk lho, kadung pinter dadi yo duwe tadi dia duwe hati dia. Kowe orang berbentuk enak karek nilai. Karena sama-sama mungkin. Allah orang merengut terus yo ora seneng dikek matake kok men merengut. Mulanya nih dari hadis tentang riwayat Inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahlon min saati rahmatillah wa yabukuna firran min khawfiyati. Umatku sing termasuk pilihan adalah nak tinggu yubu banter-banter. Perkara ini saking syukurnya nikmati. Dan jajal lah aku tak mulan ngene ra usah guyu. Ping pisan nek kena ra wis bak kurang apa ndek mati ra guyu. Malah kaya apa? Apa kurang servis ya bukan. Barang pulau buya-buya nggak sama karo aku kan wah itu kan resiko pilihan apa itu tidak. Lalu apa yang kesulitan bagi aja yang khusus nongas nangis. Tentang tipe tapi jenang niai sama anak kamen rumah itu tentang kesulitan nangis itu soalan itu apa kok niai ya lu. Kalau aku mana kesulitan apa salah tuh. Itu dia salah namanya guyu wae nangis jadi mau. Ono toreko Abdul Hasan kok Asy'ari wonten toreko Abdul Haddad. Ono wong sombong guru, wong ora iso nangis, kaya ora tau duwe. Dadi tok sombong kowe ora iso kuwi, ora tau suku nyukuri napa. Padha masuk apa ning pangeran yo nyifati. Allah ku sapa wa annahu wa athaka wa abka. Allah ku dak sing maringi kowe iso guyu, yo mari kowe iso nangis. Alhamdulillah kita dhewe kalian untuk utangan, wah itu sakit. Nah, jadi alhamdulillah. Harus semua cobaan nahu, saka, apa? Mengenai pulau itu mantap tenang loh. Aku orang salah ngomong rapat tigel. Aku saat dia itu, hadir dia itu, orang jelas yo. Karena orang jelas awal hitungan itu. Dua paling mandi ini sering keluar. Ya Allah, ilam akun ahlan an ablu warahmataka warahmatuka ahlun antak luar. Jika amal saya tidak cukup untuk menggapai rahmat engkau karena amal saya tidak sempurna atau tidak sah, maka rahmat engkau yang cukup untuk menggapai saya. Mana kasus fatwa pulau ini memang semua kitab darah ini nak kepengen tawaf yang mesti sah, sampai Ka'bah darah 1 meter itu mesti sah mujma. Perkara ini umpama Ka'bah itu dipersempit, nak kue 1 meter mesti wis ning jabane Ka'bah. Tapi kita yakin sing tawaf meter Ka'bah lah ya sah, tapi mergo fadhole orang perkara memenuhi standar hukum. Nah menurut standar hukum masalah, tapi fadhole Allah cukup. Darani napa? Sah. Kaya wong latihan sholat, terus sholatnya cuma nilai rapati bener, Fatihah rapati bener. Cara fikih masalah. Tapi fadhole Allah cukup. Napa? Dadekno napa? Sah. Mulane kudu sampean sering donga, Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka farahmatuka ahlun antas ruhani. Jika kapasitas saya tidak cukup untuk menggapai ridho jenengan, rahmat jenengan tetap cukup. Ini eling-eling itu sampai tidak wujud. Kulo nu boten sombong, ini kita hadis ini. Kulo tiap hadis junub, niki innallaha la yastahi minal haq. Kulo setiap hadis junub mesti niatnya. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiril mutahhir. Bahwa engkau itu yang mensucikan. Badan itu kalau nabi wudu tapi ada junub.
Karena pikiran saya, jika saya dalam mandi tidak memenuhi standar ulama, maka akan menjadi sah mergo Allah sing nyucikno. Kalau air itu potensi tidak sah. Misalnya begini, bro, pakai yang ekstrim. Betul-betul tak pakai fuad, sing waro atau ekstrim begini. Misalnya kan rata-rata yang ngasus itu sing rada amatir kan berjunub, ya mau jawab berjunub terus digebyur apa? Nawa itu fadl muslim. Dirokok satu kabar itu belum bisa lali ya. Naruto itu sering ngasus, mesti saya apa? Ya ini ada kan? Hampir sing jarang ngasus berarti bojone elek. Kemungkinannya kan loro jarang ngasus, bojone elek utawa juga. Mau kemungkinannya dulu. Nah, biasanya kan terus tabunan, bareng niat sak gebyuran terus tabunan. Terus lagi adus, ngomongnya kadang tamponan. Itu orang pakai masalah, karena syarat banyu mensucikan wujud mutlak. Padahal dengan ditamponi berarti banyunya mutaghoy sudah banyu nomor rubah. Jika seluruh tubuh kita ini digelontori air yang statusnya sudah tidak tohir mutahhir karena sudah rubah lewat sabun yang menempel di dada, sampo yang menempel di. Mulai nak kue mesti kepengen samu jemaah, tak wari carane. Kata suara kue nak pengen tawaf kepengen samu jemaah, dia berjarak 1 meter dari kak. Tapi terasa kecangkeman orang ngetano sing mepet, kira pangeran dari stop. Yo mau ojo melok-melok ngono wae. Kira kepengen samu jemaah, caranya adus dulu. Rasa niat se, awak mresiki sing bekas mani, bekas macam mresiki kabeh. Terus gak usah sampunan, gak usah sabunan. Nak wis selesai lagi sabunan. Mergo sing iso nyucekno banyu sing ijek urung kecampuran sabun, kecampuran sampo. Mergo nek kecampuran sabun utawa sampo jenenge banyu wis mutaghoy. Misalnya kok bantah. Kalau sampunan Gus tapi bareng semesti. Lagi aku adus niat dino. Potensinya bareng kowe kok anju-anju boleh cek murah, ijek ana busane. Berarti terbukti mutaghoy apa banyu mutlak? Mutaghoy kan resiko kan. Mendingan banyu napa? Banyu maknukon, banyu bersih di selesai nose, baru itu lagi sam. Tapi samponan posisi Anda sudah banyu junub selesai. Nak kepengen sah yang mau jemaah. Tapi nak sampean takok. Lah kula kadung biru iki Gus dhisik-dhisik ngono. Pangeran iku luwih apik timbang ahli fikih wis padha wae. Pangeran luwih apian timbang ahli fikih. Wis marem nak salto. Tapi ojo baleni tetep wae. Ya tetap apa? Nak terangno ojo. Lalu sampai ngaji pakai misalnya mayat didusi kan kon nganggo banyu bersih 3 kali. Terakhir lagi 3 banyu sing ana bawa iya. Mergo nak pertama ana wani ya jenenge banyu wis mutaghoy. Paham gitu. Tapi nak kadung ana sing salah darane ra. Pangeran iku ora kaya ahli. Luwe apian. Mane kula sing wong alim enak adus junub donga ngono kok tiru. Ya Allah, Engkau zat yang mensucikan. Sehingga saya prosedur fikihnya benar, tawakal benar. Jadi wong waras ini terus waras yang terbaik. Jadi paham ya, jadi sampai ngaji Quran itu anak ulama. Untuk Quran itu ayatnya macam-macam. Ayat toleransi gitu kata, ayat ekstrim gitu kata. Ayat la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Tapi ana ayat qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika fayah. Lah carane piye yo carane yo konteke dhewe. Manane ora oleh seneng faroha batorin, seneng sing som. Tapi nek senenge syukur di napa? Sae. Paham karo maksud iki jelas ya. Inna wa ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa Allah. Al-farihina ing wong sing seneng sing dolim wae seneng sing kebablas. Bidzalika kelan ngono-ngono nikmat sing ya wae nikmat sing berlebihan terus seneng apa sombong. Nah gimana nih kangelan bidzalika kelan ngono-ngono sing kakebut makbur bisa sampai jarane kiai napa makbur. Ger kangelan uripno ya. Makbur sing koyo mengkono-mengkono mate napa ngono. Wa taqilan golek sira. Utlub tegese golek sira bima ing dalam perkara apa kang paring kan sira sapa apa menal kali saking dunya. Kena dikai dunya pengiran golek ana ajaral akhirat ing omah akhirat. Kena dikai duwe akeh golek akhirat bi antum sikok.
Gambare arep yen to napakono sira ing mal kita atillah dalam taat ning Allah. Jadi kena ditakdir dunya akeh ning bojo akeh niati taat. Mau nak bojo akeh papat sitoke dhe anak 10 berarti 40. Berarti kena nambahi mati Nabi 40. Aku nak minggat kabeh sedengan. Nak tepak ya soleh kabeh nak tepak. Ya minggat kabeh. Ya siji sedengan. Nak minggat nak. Wala ada kita yo minggat macam-macam. Wala tan salan aja lali sira tatru. Tegese aja lali sira. Nasibah kae jatah sira nantinya sang dunya. Kowe Rasulullah yo aja lali hak untuk nopo do dunya. Antak malah pengamal sira yang dalam dunya dan akhirat karena akhirat. Wa asilan ngati ana sira anak sae manusa linati mare manusa bisa dapat lan sedekah. Kama asana kaya oleh ngati sapa Allah ile kamare. Saiki kowe sing trimo menungso dikai duwe pangeran akeh. Lah kowe kudu apik wong liya kaya pangeran apik kowe. Yang alim bisa sami, nek diparingi ilmu pangeran akeh dibagi-bagi aja dibagi dhewe. Soal sing diterang ora paham wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis pokoke dikai wis diulang. Wala tapi lan aja golek sira takut sing golek sira al-fasad ing kerusakan bil arti ing dalam bumi. Diamali mati lan lakoni pira-pira maksiat. Inna wa ta'ala la yuhibbu rasulun wa ta'ala al-musyikina ing wong sing gawe kerusakan. Di makna ana ukuran makna ta'ala wa ta'ala yu akibu nyiksa wa ta'ala hum ing al-musyikin. Jadi niki setengah-tengah ya, nak dikai Allah sing syukur. Tapi meskipun semua nggo akhirat, hak dunya itu yo dituruti. Piye-piye dunya itu penting. Kalau nanti sinau kitab Ihya Zuhud. Niku kritike ulama-ulama tentang sifat itu dikirakan. Kowe ora usah dadi wong jiwa terus gedeng dhuwit, gedeng mobil, gedeng wong wedok. Alasan iku kabeh dunya. Lah nek kowe gedeng dunya ora dhuwit tok, maca oksigen ya dunya. Apa nek kowe gedeng dunya terus ora tau nganggo banyu, lah banyu rumah tamu gak nopo. Dunya. Tok kowe butuh banyu kanggo sesuci, kanggo nopo salat. Kowe butuh wong wedok, mbok rapi nggo ngakeh-ngakehno umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe butuh duit kanggo kekuatan Islam. Kowe ora usah sok jugo. Niati wae kabeh iku sesuai perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan ditakdir di duit wis niati billah, nek ditakdir sabar ra di duit ya niati billah. Kabeh iku kersane Allah. Lah terus lalu kita harus bagaimana ya waqut maqaronakal ilmu. Kamu mengambil sesuai karena ilmu. Nah ilmu yang ngajak A, ya anak B, ya B. Ojo terus kue ekstrim. Jadi kiai mau subhat terus gak duit belas. Baru gak duit belas, bujurnya terlantar. Anaknya terlantar. Ya kacau. Ini ku ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai tetap walatan sana si bakal ngomong minat dunia. Ya biasa. Umumnya yang di duit, di duit. Umumnya wong dhewe sik sampe ya kesake sing dhewe akeh aku tak duwe sithik. Pokoke yo wisen-wisen dunya. Yes biasa mawon. Mergo ngeten nggih kula terangno. Nabi Isa niku melarat. Nabi Sulaiman suke, Nabi Dawud suke, Nabi Yahya radhe cucu, Nabi Sulaiman bojone akeh. Dadi contoh nabi iku macam-macam. Golek nabi bojone akeh ya ana, ora di bojo ya ana, nabi sedengan ya ana, nabi kere de kata. Golek sing gudikan ya wonten Nabi Ayub. Wae lengkap. Tok semua itu sepenting saleh, itu penting napa? Saleh. Mergo nggih. Nggih pancen ngoten niku pun ra kena diterang. Asane iki mboten tiyang disebut berlebihan, kalau kabeh nganggep dunya itu salah. Sing kedunya yo berlebihan, nanti segala-galanya materi. Pokoknya bangsa berlebihan itu buruk. Ya, bangsa berlebihan itu kok buruk. Mohon jelas walatan sanasi bakal minat dunia wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Yang penting kuncinya kita wala tabghil fasad fil ardh. Semua itu jangan menjadi kerusakan. Artinya nak kowe juga melayani wong liya, dolimi wong liya ya jadi kerusakan. Kowe milih zuhud nganti anak kelaparan ya berarti jadi kerusakan. Padahal yang penting nama wala tabghil fasad dan nama fil ardh. Orang ucap sapa koron, innama utituhu ala ilmin inti. Aku di dunia akeh mergo diparingi ilmu. Innama utitu, mesti diparingi ingsun ku ing malah ilmala besit paringi dunya ala ilmin krana pengetahuan inti ana sanding ingsun.
Aku dunia aku akeh mergo cara berekonomi benar. Fi muqabalati tegese dalam perbandingan mergo ilmu ku akeh, mulane dunia aku akeh. Wa kana lan ana sapa koron a'lama bani Israil, aku paling ngalim-ngalimi bani Israil ditoroti kelan Taurat. Badha Musa ta'usi Musa wa Harun dan Harun. Jadi alim-alim wong bani Israil siji Nabi Musa, nomor loro Harun, nomor 3 sinten? Pol. Yo alime pol, tapi ada kedunyan nggih. Pol. Qala dawu sapa wa ta'ala awalam ya Allah. Ana ta ora ngerti sapa koron ana wa ing satene wa ta'ala kok ahlaka. Iku teman-teman ngrusak sapa wa ta'ala mingko bli saking sedurunge koron minal kuruni saking boro-boro generasi iku mami dikete boro-boro umat. Man ing wong dua kang teman asat duwe kuat minggu dibang koron apane kekuatane wa aksaron wa akeh apane jaman apane dunyane. Panane ngumpulnone lil mari maring dunya. Bahwa tekoron iku alimun, bahwa alimun tidak. Awalam ya alam annallaha qad ahlaka min qablihi. Iki sing repot ngurusi bahwa alimun tidak iku apa koron roh. Nak bahwa te apa di bener ya. Mesti apa alimun apa? Bidzalika kelawan iki kabeh. Wa yulika wa utawa iki kulan rusak rumeng kabeh sapa apa. Jadi koron itu dieling no pengeran, apa dia ora roh, mestinya ya roh. Nah, Allah iso rusak wong alim, iso rusak sapa wae. Toh walai alu lan ora kena dimintai tanggung jawab anti nudim sanging dosane wong akeh sapa al muslimuna biro-biro sing dosa. Ini kita ala krono dan punya wa ta'ala dia kelawan iki kabeh. Kelawan junub, fa kulo nama mlebu sapa wong akeh ana ing neraka bila bitabin kelawan tanpa proses napa. Jadi wong nak jelas, jadi wong bolak-balik matur ini. Nah ayat Quran sing nerangno wong dihisab. Berarti umumnya wong ngalami dihisab. Tapi kita ora bayangno nak Rasulullah dihisab. Utawa ora Rasulullah banget salahe kaya wong kafir iku ya ora usah hisab wong karuan. Mulane sebagian ayat terangno wong kafir iku lho ben piye? Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wa nah, sampeyan rasa gawe timbangan mergo jelas nerakane. Jadi nak jelas salah ya langsung neraka, jelas bener ya langsung swarga. Lah sampean-sampean iki sing mesti sawangane ngaji, sesuk kedulian meneh, ngaji meneh. Enggak kalau malaikat. Kayak Islam perkota itu. Terawih atau anjekak nggo rukuk. Padahal dawuh Nabi wong sing melangkah maro masjid tiap tak langkah nyeblokno dosane. Wis ceblok terus. Tapi Nabi yang ngendikan wong wedok sing buka aurat dosane kan kombinasi moro masjid plus buka ini malaikat itu wah itu cepet-cepetan dulu sih tapi malaikat kan gak mungkin ngomong seminar cara sudut pandang anda ini gimana ini melihat auratnya dia ahlun dan melihat ke masjidnya ahlun ini menurut perspektif pandangan anda orang malaikat musuh apa perspektif malaikat kok ada bagian kiri, bagian utara, bagian kanan pokoknya mulai. Nah, enggak mau tahu. Mana kita warai, nah kepingin ngetahu nama malaikat. Dia pun wonten wiridan ini, wonten ini riwayat hadis ini. Kanjeng Nabi nak muji amal nanti ngendikan ini, amal itu nganti ngeboti malaikat, nanti keselem apa? Nulis saking gede ini, amal ini gue wiridan, alhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah baru abdal malaikat ku ngrekno malaikat. Mergo ketika Nabi subhanallah walhamdulillah subhanallah bil mizan walhamdulillah bil mizan au tamla umma bainas sama'i wal jadi sak maca alhamdulillah ngebak ilang bumi yo keseneng tenan. Jadi mulane lah pangeran Nabi seneng mbek wong pas salah iku malaikat paring lali. Jadi yo iso malaikat to. Tadi dewe pangeran anak seneng kawulaku kok pas nama lae ansai tu hafadut. Malaikat tak paringi apa? Mulane gitu mau ya Allah, malaikat kanan enggak lupa. Malaikat kiri. Supaya malaikatnya tersinggung. Parah. Jadi manusia itu luar biasa disayang pangeran. Jadi pangeran nak ngertakno wong apik, iku wong elek lah diubah dadi apik. Jadi disebut liukab kirawahu anhum aswa alladhi amin. Sebagian ayat luwe ekstrim meneh. Ula ikal ladzi la taqabbalu anhum ahsana ma amin wa natajawazu an sayyiati.
Wong nek ditetir ape iku apike ditampa, eleke di kadung nasib ape, apike diangkat, ditulis. Nah, pas elek. Ana sampeyan ora pesimi terus kula ngamal kula elek cek ada. Wis ngerti. Aku nak ngomong sowan kula ngono tak pikir wong sombong. Kaya dekne terkenal apik sehingga untuk jelas harus memberi penjelasan. Paham ya? Ora kok tamu, kula puji kula nama kula elek ini. Kaya elek marana wong ro wae nganti supaya orang lain tahu harus Anda lapor. Wong elek wis mesti wae ora nabi gak elek iki. Ini malah sok suci terus kula. Iki biasa ae. Kesulane menungso nggih, aku kula kekuatan, lek kula nggih atas dongakno untuk sekurangnya pengiran. Yo, foto-foto kan ada gampang. Mana kalau nurati kritik lo, ambek paham bahasi kalau rapati cocok. Wong moro kuburane wali kok darani jaluk wali, ini kalau rapati cocok. Buat kali-kali ngerekam. Wong moro kuburane wali ora sopan kabeh, ora mungkin. Dadekno wali itu sesembah. Mau nak ngomong ini, misalnya mungkin aku mati sih, mesti nak dulu. Ya Allah guru saya ini jika baik. Ingkana musliman wajib sisa. Insya Allah ingkana musliman fakta jawaban jika dia jelek maka ampuni. Lu kan nanya guru nih. Berarti dia ngeper kan? Ya Allah jika dia baik ampuni, jika dia jelek maafkan. Berarti kan gak yakin nak apa tenang. Bagaimana mungkin orang seperti ini mendewa-dewakan mayit wong dekne ngendungane wae ngeper. Ayo gue sowan wali-wali yang ngono ya Allah. Semoga wali-wali ini engkau angkat di surga dan semua kesalahan yang kau ampuni. Lah mulane maju ndongakno mayit yo aturane. Ndongakno mayit itu sunat tentu kecuali ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ndonga ning Nabi murtad ngawur Nabi juga ndongakno. Misale ke sowan Nabi, iki kan mayit, ingkang musine yo kafir ke blok-blok. Mulane kabeh ono aturane, mulane ketika Imam Ghazali, kamu jangan tertipu umumatil Quran. Fatot kana fiha qaso iso qaso dal ulama. Setiap umumatil Quran pasti ada taksisnya dan yang tahu itu para ulama. Misalnya Quran cerita wong kabeh dihisab, tentu kita tahu, tidak termasuk Rasulullah, tidak termasuk para kita tahu mayit semua kita doakan, tentu selain Rasulullah, kita wacana sholat. Misalnya kesuan Nabi, Umat Sholli Alaika ya Rasulullah, Qad abdaital amanah wa nafaqtal ummah, itu kan ada doanya, engkau sudah menyampaikan risalah, wa balagtal amanah wa abdaitar risalah wa nafaqtalil ummah. Fajazaqallahu anil muslimina khairan katsira. Jazallahu angka Muhammad dan ma huwa ahlu. Wis dongane ngono ora kok ingkang musliman. Sakit malaikat bener. Boleh ngomong mikir, senengane wong saiki gak dalil Quran jelas. Jelas mbahmu itu ngajimu pirang tahun. Aku sing anak iki butuh kiai ra kecangkeman kowe Islam debutan fatwa kok. Untungane puro kabeh, dadi wong kudu roh konteks. Makanya ini ada cerita fayat qulunan nar bila napa bisa. Ya mau sing jelas tapi langsung swarga, jelas langsung. Lah sing nyakang-nyakang ngeten iki. Paham ditim? Ngaji jalalain apa? Niat ingin dari bojo ngajine elek. Ngaji jalalain apa? Niat juga hiburan elek gitu mimba. Nggo kitab apa? Tapi gue paham elek. Tapi terus ibu-ibu niru wong apik apik. Wong mata tabati komen bahwa napa? Mau wong saleh nggo kitab ibu-ibu niru wong saleh apik. Tapi nak modus elek. Itu kok malaikat kok capet itu. Kita pura-pura alim itu kan bagus. Mereka mantas sabar di komen bahwa niru orang soleh kan baik. Tapi nak modus. Ya kok tak ono malaikat. Ini modus loh kok. Selain dari bapak kalau niku nak lepas jenazah ora tau nangis. Ditakoni iki, "Ih, jenengan lepas jenazah ora tau nangis." Ana nangis mari darane arep sangone akeh. Wis elek kuwi dari bapak. Mereka nak mayit juga terus kowe oleh lepas yo nangis sanggup tabur yakin. Pan ketoke wis tenanan oleh ro. Lungo, cara anake kan kok tenanan. Ya tapi kok kowe ra iso nangis mayit kok ora. Nangis dengan air. Mati ikhlas kok nangis, nah ikhlas ora ya biasa.
Pun dia pun mati mesti saya ini. Pun mboten saged nakal mesti saya. Paham ya terus ngaji Quran niku pun aku. Mulane kula nek jek ada cita-cita. Kula jek ada cita-cita mulang ulumul Quran. Terus kula kita saya ucapkan saran tentang kajian. Terus kula gitu beberapa pondok besar di kadang ngaturi kula mulang ulumul Quran. Termasuk yang sering kula ulangno teng Kitab kitab babun fi muhimil ikhtilaf. Bab sing dorire ayat Quran benten. Nggih wau misale ana ayat kul bi fadillah bi rahmati fa bi dzalika saya wong kon seneng. Terus ada ayat sawangane la tafrah innahu la yuhibbul. Ini perlu penjelasan. Ya, ada yang senang, ada yang enggak. Misalnya masalah orang yang ditinggal mati suaminya iddah berapa? 4 bulan 10 hari. Tentu dalam konteks yang tidak hamil. Tapi kalau hamil iddahnya melahirkan. Nah itu kan konteksnya beda-beda. Sama orang dicerai iddahnya salah tata kurung 3 kali masa suci. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Tapi kalau salah tata kurung 3 kali masa suci lah. Tapi nak wong wis asia, wis apa? Monopot yang sudah tidak sah, iddahnya 3 bulan. Untuk indikasi pengiran wala iya isna minal masih dimin lisaikum ini rutabtum fa'iddatuhunna salah satu asyuri wala ilam yahid. Nah terus gue mempertentangkan kata surat Al-Baqarah iddahnya 4 bulan 10 hari, tapi di surat Taurat iddahnya melahirkan. Ini gimana kok beda-beda? Gimana takam gimana bermu? Nah itu memang konteksnya beda-beda. Perempuan yang masih aktif haid dan ditalak iddahnya 3 kali masa suci disebut salah tata Allah. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Terus orang yang janda itu ada 2, ada janda ditalak, ada janda karena dicerai. Itu iddahnya juga konteksnya beda-beda. Paham kalau maksud? Makanya ada orang alim butuh suwi tenang. Mondok sing suwi, sinau sing suwi, terus aja seneng duwe. Bar wong alim seneng duwe, mesti gobloke tak jamin. Kalau di kanca alim kok sakit suwo kok. Sok sering di kayak duit satu suwo kok. Padahal dia ngalime udah udah berkulo. Tani kita ngaji kulo. Lalu saya ikut ngaji kulo. Mereka dia seneng jabat. Tani ke ketor gak cukup. Seneng duit mari goblok jadi. Orang kulo tengok ngomong dia ngaku mari goblok. Jebule nya goblok tenan. Lari, hukum apa yang lari? Parah. Nah, itu ayatnya kayak ngonten nih, wonten wal mutallaqatu ya tarabasna bi anfusihinna apa salah kata. Tapi wonten nak konteke hamil ya tetap baulatul ahmali ajalubunna ayyatna apa hamil. Nah, salah tata kuru iya kalau masih haid, kalau sudah menopause sudah aisyah, iddahnya 3 bulan. Itu foto-foto ayat Quran. Itu ya juga muhimil ikhtilaf. Jadi muhimil ikhtilaf itu bisa di ilmu tasawuf, di ilmu fikih, di ilmu tarikh. Misalnya begini, Nabi Nuh umurnya piro ya? Sapa cara kata diri Nabi Nuh? Nabi Nuh itu umurnya kila itu 1700, wa kila 1300. Tapi ning Quran diterangno fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina. Iku 1000 tahun kecuali iku umur dakwah. Jadi Nabi Nuh nyai iku 950 tahun. Tapi nak umure kita 1300 kila 1700. Misalnya kayak saya, pulau tani itu umurnya sekitar 45 atau 46. Pulau nyai nembe semenjak bapak wafat. Jadi umurku sakmono nyai lagi 11 tahun. Berarti kurang pinter nak 950. Anak umur sakmono kalau mati di mat kanjeng. Kusing Joko Buddha itu wong welek tuwek dari umurnya 600 tahun. Kula ngomong. Ya kok wong andel iku. Jadi penjaga Buddha itu mas yo. Pokoknya ku welek tuwek. Kemudian dipacai rata wadus. Ini orang sudah umurnya dari 300 tahun. Wah mata ada wong ini. Bodoh nih wong anjing ngono. Sing kebangetan sing bodoh. Ora ada bodoh ini cerdas secara wong itu bodoh ini cerdas. Sing kebangetan sing bodoh. Tapi cerdas ora berarti halal ya haram bodoh. Jadi paham ya terus ngaji Quran itu yang angel tenan. Jadi nek ana cerita Nabi Nuh umure 950 tahun itu umur dakwah. Paham ya? Paham ya?
Mulane Fala bisa beliau mendakwai kaumnya itu khidmahnya sangat ngatur saya Quran lagi istilah Fala bisa al-fasanatin illa khamsina ama iku menang 1000 kecuali mana nih Dinten sangat ngatur saya kasus Nabi Muhammad rata-rata ulama darani umurnya tidak tahu tapi Abbas darani umur tidak tahu keyakinan kula wis tidak tahu betul tidak tahu sing hitung tidak tahu itu dihitung ngarep dihitung buri terus ditambahno jadi tidak tahu nampu hitung tenan umur sekitar sudah mergo ini utang riwayat Bukhari ini berapa darani umur Nabi itu sudah sama saya kita bedhei rumah tenan iki sampean roh sing kula alami anak kula Hasan niku lahir iku 6 Desember 2006 bareng Januari 2007 jare wong liya lahir tahun pinten 2006 tambah tahun bam ndak ini cerita jujur saja anak kula ini sudah kula yang anak kula lahir Desember tanggal 6 2006 terus bareng Januari 2007 misalnya ada orang matok bukan misalnya takok kapan tadi ini? 2006 kan? Saya kira 2007 juga harus tahun berlamu nak Januari tanggal 6 berarti lah tidak ulang kan? Ya udah ya udah ya udah tidak ulang cuma aku hitung 2006 2007 dari setahun lalu kalau yang dikocok di pondok nakal rakaran kalau baru turun setahun nggak kok iso mereka jam 11 pengidikannya turun kami jam 4 terus ganti tahun jadi turun apa? Boyong-boyong mikir ada ini kaji nabi misalnya lahirnya Rabiul Awal tanggal 12 itu mulai surah Safar mulut oke di tahun pertama Nabi ikut tahun kelahirannya berarti 12 dikurangi 3 99 wajar waktu itu tapi wafatnya Nabi misalnya juga bulan Rabiul Awal berarti melok tahunnya lagi surah Safar mulut lagi melok tahun harus dianggap setahun kalau ada yang muni 63 ada yang muni 60 karena dihitung ngarep apa buri apa dihitung mulai kok ngarep lawat silat kita ini silat segaranya tidak segaranya loh silatnya nanti paham juga mana kurang ngitung anak pulau ya misalnya saat ini tahun 2017 saya ngitung ya 2007, 2000 perkaranya kurang lagi tapi saya diwalikan nama bocah lahir itu 2006 Januari Desember itu tua tenas mungkin setahun iya betul Desember itu setahun anak pulau lahir Desember lahirnya nanti loh 2006 anakku 2006 tak umur iya sampai setahun anakku lagi Rongdino paham teman saya mulai ngaji udah itu ngaji bentrok duduk perkara ini nak ngaji nganggu ilmu cuman gue barokah apa-apa langsung tepok mungkin ngaji itu kalau dimulai mantap kurang karuan ngaji sergap tak sampai datang paham sebenarnya dari Allah barokah yang ngelok kiai ini yang terang tenanan sebelum mau boleh ngajak uang terang apa ngaji ku waktu dulu di Fatihah sebelum fatwa yang ngaji gak di rumah no karena ada boleh apa ngaji boleh ilmu anak ya anak itu ilmu barokah boleh barokah awas masih ngaji ini boleh barokah nak aku untuk ilmu otomatis barokah aneh-aneh dia lengi-lengi omongannya nak anak hilaf nih hadis masalah hitungan itu nonton itu ya misalnya kalau ngeten gitu tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20 enggak teman jawab tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20 pasti semua orang sepakat abad 21 karena angka 1 di situ adalah bagian 100 tahun dari abad 21 padahal lagi ngakoni kok dilokno 2000 aja dilokno abad itu 20 mawon paham ya? Pilih angka 1 ini bagian dari 21 abad itu 21 lalu kita nyakan belokno ini lah matematika itu seperti itu dalam konteks mulanya Ibnu Abbas darani Nabi nak umur penuh 60 tahun
Tapi hakikatnya itu 63 itu dihitung tahun ini. Nak dihitung jumlah hari ini, itu kira-kira itu 6. Itu sakit sama hitung kan. Nabi haji wada itu besar. Besar, surah, safar, terus kondur sekitar 80 hari berapa, terus wafat. Itu ada yang hitung ya kira-kira bulan Rabiul Awal juga. Berarti Rabiul Awal akhirnya melok sangulan. Pak dari wafatnya melok tahun itu hanya 3 bulan kan surah, safar. Akhirnya mestinya kan nggak perlu dihitung dari 12 mau melok tahun kan kudunya nggak dihitung karena orang langkai 50%. Tapi yang belum mikir ngono sapa? Ya termasuk murah lah yang jelas belum mikir. Gara-gara mau Ibnu Abbas darani umur beliau itu. Nah, tapi kadang beliau Ibnu Abbas juga darani 63. Itu jadi sarah-sarah darani 63 berdasar hitungan tahun. Nah 60 berdasar real hitungan. Paham ya? Saya sama nak ono wong lahir 2006 Januari, anak 2006 Desember. Jare Korea, foto-foto lahir 2006. Mesti tok mulai wis diutus, mesti tok cek berangkang. Nggih, Pak. Sing lahir Januari pas Desember kan wis melayu. Sing lahir Desember tanggal 6 cek berangkang kadang cek mimik cek. Padahal lahirnya sama-sama 2006. Nah, itu pentingnya ngaji ya. Nah ini kok mengenai pengenalan ngetikan wala bisu fi kahim salah kami hasil sini terus wasdadu jadi kok asabul kahfi ini kok tentang 300 tahun terus wasdadu dan ada versi yang menghitung pinten 309 perkaranya nopo sampai saya hitung 300 tahun itu tahun Samsiah, yang saya disebut tahun apa? Masihiyah. Tapi kalau dihitung tahun Hijriah atau Qamariyah itu 309. Karena setiap 100 tahun itu tahun Hijriah melebihi pinten 3 tahun. Paham ya? Enggak dong, sama hitung nggak? Setiap setahun kan tahun Hijriah nyalip 10 hari ini, 10 hari pinten? 10 hari 21 jam. Tiap satu nopo? Mulanya agar tanggalan Hijriah kok bareng Samsiah mesti kok keselip Qamariyah. Kalau saya ini kan mulai keselip sedino. Kemarin-kemarin kan tanggalnya sama, sekarang kan keselip 1 hari. Dicek, buatan lah, dicek Hijriah. Mereka Hijriah itu kan iso 29 maksimal 30. Samsiah ada iso 30 atau 31 kan gampang keselip. Nah iya Samsiah kan iso 31 Hijriah misalnya pas sama likur itu selip Rondino aku sebar bulan kuku cek menteri Rondino nah iya melani Quran itu detailnya sampai ngono Atabul Kafi itu mandek 300 utawa versi liya jarane 300 maksudnya versi dia itu dihitung koma iya nah dihitung Samsiah 300 mereka per 100 tahun keselip 3 tahun. Berarti nak 300 tahun. Sangat tahun. Mulane wasdadu. Paham ya? Cara paham ya ngaji nas pokoke ngono. Wong tau. Mau Quran ra mbok maknani terus suwe terus kasih ati opo. Saat surat Yasin dianggap pengantar kematian. Oleh Quran saat itu lalu Yasin Waqiah. Orang-orang mati-mati wacana nopo Yasin ben cepet nopo. Padahal artinya surat Yasin itu luar biasa Yasin wal Quran itu hakim demi Quran sing bijak. Gue bijak ora gebet ya pokoknya sementing barang wong mati mau perkara apa Yasin. Umum kula sudah di surat Yasin mantau tenan iya. Ya memang di antara hikmah surat itu ya kadang kena dulu. Tapi di antara sekian hikmah surat. Tapi Quran diturunno di nomor tunggal lihat baru nopo ayat. Yang ayat itu bangunan. Misalnya di surat Yasin nono ayat misalnya nopo. Jadi awalnya tadi kalau bersama wati wal ardo di kau sirin tak terus ini. Nopo apa itu sehingga langit bumi. Mestinya nak kuasa ke langit bumi, ya kuasa dari wong mati jadi nopo. Orang artinya itu jadi bukti kekuasaannya Allah. Dan saat ini buat Maki khasiatnya apa, tabarok khasiatnya apa.
Yo oleh itu artinya orang haram. Tapi sesuai nak kena menang jadi profesi. Jadi orang jadi kiai jadi dukun terus orang jadi kiai jadi nawa. Pakoro jamu pemetu sopo koron ekoron bersih koron ala kaum ini kata si kaum ekoron isi nanti ing dalam kebesaran ekoron. Aiti adbai bersih kelan pirokro pengikuti koron al kafirina kang akeh. Bahan hale berkendara kafe. Mutahalina tor berhias kafe di malah bisa jadi lawan pakaian kan penuh masih wal hariri lan sutrane. Ala kuyulen ing atase pira-pira jaran riyen wa diwale nan pira-pira kewan juga. Iki kuno nak manani jogo-jogo. Pokoke digol iku sontekan jaran ambek nopo khimar iki. Kae khimar dipadangno jaran iku anake dene nopo? Digol. Mutahaliyate ingkang berhias kabeh. Kala ngucap sapa lagi nawang akeh iri silakan arep sapa lagi nawa kaya atas dunia ing penguripan dunya. Ditambi krono ngelingno ucap ngene, lai talana ya. Kala lagi dari kira kaya atas dunia ya lai talana. Ya saya kulit tampil, yuan, ya kulit tampil. Ya yo berni terus ya. Ini kulit tampil sen. Ini semua masih tiwana ya terus lah. Semua orang tahu tadi tampil orang ngeleng lah. Ya le talana ini menolong kita bersama dia pada apa yang diparingi sama koron di dunia dalam dunia. Karena pas koron liwat dengan kebesaran ngomong yang kedunya muni berharap ingin kaya apa. Indah usah sampai koron batu hati mesin di bagian enak di bagian hati mesin. Kecewa dengan sempurna dia dalam dunia. Bagian koron ini. Maka orang ucap lagu marah mengakai sama Allah dina mengakai ukuran sepaling itu Allah dina alimanya. Jika dalam perkara wajahkan jadi sopo Allah bila akhirat dengan akhirat. Gawennya kan, wailakum sawabuwa yukhairu liman amana wa amila sholih. Kecelakaan ini jualan wong di duit yang berpakaian mewah. Ini jualan wong soleh. Jadi wong soleh ini ada di nalku lima sudah komentar wailakum sawabuwa yukhairu liman amana wa amila sholih. Mana ada orang presiden, orang menteri liwat kawal opo. Gue itu nulis bangga sujud tenang. Alhamdulillah, mau sholat subuh sujud. Itu sambil berdua tak isi. Sujud itu nyelamat gue sama rokok. Enak dunia orang kita nyelamat gue sama rokok. Alhamdulillah. Nanti kalau suwonnya ngaji pulau Banten. Pokoknya gue yakin nek masuk jadi itu sujud. Pulau yang kecelok ngalim ngeten di santri kata. Gue tenang aja kalau nganggep santri kata itu nikmat. Tetap yang paling kalau yakin nikmat itu sujud dulu. Lan kula bersolat itu semua nangis kok mergo badhe sujud. Pun kok seneng. Sampeyan kudu ngoten dilatih. Soal mulang ya yakin ana ganjaran mulang, tapi piye-piye ana gayane. Mulang dinteni wong akeh kadang ana sing ujug barang. Kita itu rawan ujug. Tapi nak sujud aku ujug kok wis tunduk tenan ben apa? Tunduk tenan ben sinten? Apa? Mane sampeyan ulah nikmat terbesar dalam hidup kita adalah apa? Kudu yakin ini. Kalau sering ngandani anak kula. Meskipun bapak kiai, kamu harus bangga dengan sujud. Pengaruh juga ada gunanya di depan kita. Misalnya sebenarnya aku ditegur, mau bunuh rokok, masa aku coba harus ini sodimu. Kan orang itu, bunuh rokok tetap. Orang itu, tetap menyelamatkan kita namun sujud. Sujud yang tenang semua. Termasuk sujud tunduk dengan aturannya Allah Subhanahu. Orang kok sujud, pas sholat juga tunduk dengan aturannya Allah. Mulai wonten sahabat derek Nabi ulami sekali, terus minta saking sungkane Nabi muga suwide dicang dalem. Nabi ngendikan ngeten, "Hei fulan, kamu minta apa sama saya?" Terus dia bilang, "Ya Rasulullah, saya kasih waktu sehari untuk berpikir saya minta apa." Barangkali sedina takutnya ben Nabi ke jawab apa jem. Kula nyuwun mlebu swarga bareng jenengan. Kowe diwarai wong tak arep dhewe jenengan. Karep kula piantuk. Tapi kita jauh duit tak dunia, bosan dunia itu entek, nanti di montek. Foto-foto jenengan juga mandi di pulau Suwon, pulau ngandani jenengan sesuatu. Tapi apa jawabannya Nabi? Ini jawabannya Nabi. Fa'inni ala nafsika bika profesi. Sama dulu kan Sahih Muslim. Kalau siapa lagi? Fa'inni ala nafsika bika profesi. Dewi sang aku tulung dunia gue hidup sing. Rasulullah sing Abdul Khalqi sing dungane mesti mustajab wae untuk menyelamatkan kandhaleme butuh bantuan jom kowe nak ben swarga be aku fa inni ala nafsika bika profit
Mulai setelah kita punya nikmat sujud itu seneng. Lho kula sering, kula boten sombong. Kula sering bar salat subuh nek lagi disuwi anak kula tak ning pasar. Terus iki jajan apa tak turu. Kadang jamu 70. Tak apa. Syukur apa terus syukuran di mau bar salat subuh. Yo pancen wong alim wae. Kowe ra aneh kok ora alim. Kanane syukuran bar salat subuh. Lah syukuran bar PNS, bar opo itu sudah dilihat kabeh. Pemenang santri ulang tahun baru nah di tahun ini tua elek ulang tahun santri ulang tahun piye malah itu ada panjang umur di ulang tahun makanya umurnya kurang mereka nak misalnya suwida saya kira itu berarti kalong itu kok malah ulang tahun ini ya umur itu mesti kurang nih aneh-aneh lagi ada apa ini saya umurnya Mustafa itu tambah kurang. Misalnya data itu tidak, saya salam bro. Kita begitu sudah. Satu. Mila satu itu bisa. Mila orang pengaruh. Jawab saya orang pengaruh. Misalnya berjawab tidak, tetap sesuai catatan. Berjawab satu tuh. Ada mau khusus ngel wong. Nah tak kau mau jawab. Jawaban orang pengaruhnya dan keputusannya ompong. Nah, pulau sering yakin pulau itu. Syukur aku mau sholat subuh. Ya begini aja sholat subuh. Tapi luar biasa, iso sholat kayak apa kalau kita ditegur tidak? Ini bayang la gimana? Wong sing kafir 70 tahun. Terus ngatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi mukmin loh. Dosa kafir 70 tahun di sepuro. Mergo kalimat la ilaha. Kita tiap hari ngatakan la ilaha illallah kayak apa ibadahnya kita? Tak usah kafir bisa. Berapa kafir hitungnya ngapa kok kayak apa nih Pak? Gue sekali-kali kita marung neng tongseng, marung neng kita sanggup bahaya syukuran dari syukuran susah ya kok tidak diwong bener nggak syukuran ulang tahun gaji naik tujuannya nggak ada ngomong kok tidak bener sangi kulinannya aku mau terus bujuku ngerti jenong alim wani ada nak kok ngomong. Lho kok tetap kok pakai miskin tak niati. Ya Allah ini seksa ini kalau syukur mau sholat itu undang tenan mesti kalau mau ditakdir sholat. Lada terus, ya ora waras. Muga sujud ini Rasulullah ya, mbak ana candhalem nyuwun murafaqah kabil jannah jabe nabi fa inni ala nafsika tidak. Aku turun juga kowe sujud sing akeh. Jadi dina mengira sujud kan luwih. Salat itu ditolak rakaat. Enggak salat 5 berarti pertudak 17 rakaat. Berarti terjadi pinten? 34 sujud. Iku nak kowe gak masbuk, nak masbuk iso kowe akeh. Mergo masbuk iku ana imam sujud itu melok sujud. Bar iku ditambahi ora diitung. Malah tambah akeh sujud. Mulane kula sering salat karek. Apa itu senjata telah sering karek lho ora alasannya berarti. Wes kadung alim tetep wae alasan gitu ora. Ya tambah masbuk kan sujudnya tambah. Mergo ora diitung kan. Nggih, Bu. Sampai jadi mungkin niru-nirunan ora berjiwa ya ora orisinil kan. Paham ya tetep sing syukur. Kita ini suwe-suwe patut wong barat, nyukuri ulang tahun, nyukuri perkawinan, nyukuri macam-macam. Terus kali-kali itu Islami siki, syukuran mergobar. Susah loh. Coba dalam ini kamu nampak nyebelah wedus nggak ngaku, gus dalam pulau nyebelah wedus, syukuran gus. Baru kok, tangan wah, taruh tangan di sekolah. Duit jatah belum juara. Dilatih, murid itu dilatih. Mulanya di Quran wonten ayat Badillah fa'bud wakum inasyar. Jadi di antara Quran yang pulau figura tentang kantor pulau tentang rumah itu ayat Badillah fa'bud wakum inasyar. Kue nak wis berhasil nyembah pangeran wakun lan ono sira minasyar. Mulanya nak sholat kali-kali jaga anak ini hati orang ber. Jadi orang itu terus kali-kali. Sekali-kali seminggu bisa atau minggu bisa, bisa umur bisa itu sekali toh, sekali-kali kok. Jadi sekali toh orang
Kalau niku mulane syukur tenang gitu. Jadi wong waras niku syukur. Mun kula fatwa tenang gitu. Mun kula suwun sangat sujud itu anggap peristiwa terbaik Anda dalam hidup ini. Mergo jemben tiang niku nak sowan pangeran ngecek si tok. Pas ngoro-ngoro masar dikon sujud. Ah mesti Pak sujud, bukan sujud. Nak sing ning donya tau sujud ikhlas senajan to pisan saged sujud. Tapi nak sak urip-uripe ra tau sujud kepengen sujud, gegere dadi sitok kaya kayu, pas tapi sujud jungkel. Terus iku dadi neraka. Iku sing disebut ayat khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kanu yus'auna ila sujud. Mereka pernah diundang sujud, tapi nanti nak panjang wong elek itu disebut pala ya tapi. Sebagian ayat disebut ketika diminta sujud walhum salimun. Artinya ketika di dunia sehat disuruh sujud gak mau sujud, sopan pas dites pangeran pala ya tapi disuruh sujud gak mampu. Pas koyok gerabak, pas sujud kejungkel. Jadi sopan awak dhewe dites ngarepe pangeran. Hak sujud. Lalu pulau berkali-kali sholat. Kalau buatan sombong, kalau nanti sholat nggak kamu lakukan semakin to pisang nanti. Mau syukuran bagi pulau itu sakit sujud. Kalau enggak sampai nak kita pangeran, tahu hati ya. Itu tak syukuri tenang, belum sujud. Apa mana kayak gelem makmum, dan enggak ngilangi sombong. Misalnya mau ngalim, misalnya gue juga ngalim, anak kiai itu. Pulau sholat pun nanti makmum Mustafa, tak lagi ekspor. Jadi orang aturan kan tahu lah untuk imam itu loh. Syarat imam itu paling alim, paling gede, paling macam-macam. Tapi nak kepengen tahu itu yang tahu. Mertua Nabi kalau ngendikan berkali-kali mesti dua. Dalam konteks itu dua. Tak tampak misalnya ini rumah tenang. Ini yang masih timbul-timbul istilah. Dohirnya hadis beda tapi hakikatnya ada beda. Nabi itu kalau ngendikan itu ada standar ideal. Misalnya begini Nabi ngendikan. Ya umul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum. Harusnya yang jadi imam adalah yang paling ahli fikih. Kalau dalam fikih sama yang paling bacaannya baik. Atau dibalik, yang paling ahli imami adalah yang bacaannya paling baik. Kalau bacaannya sama-sama baik, yang paling ahli fikih. Karena fikih ini penting untuk menentukan batal dan tidak. Jika semuanya sama, yang paling tua. Jika yang paling tua sama yang paling dulu hijrahnya. Oke, itu standar ideal. Jadi nabi imam itu diseleksi. Mustafa, apa Quran orang mundur. Enggak ngapal Quran, iso pakai orang mundur. Enggak terus ketika sama yang paling tua. Sampai mati lah kemarin itu. Kon imami. Yang paling tua berarti yang paling memang. Itu yang ngendikane Nabi, tapi Nabi juga pernah ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe ora usah kakean nilai imam, anggere imam mau tersakat ya sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kadang ngendikan sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Kowe iku oleh makmum di imam fasik ya saleh, atau pas salat yo apik. Mulane wong alim-alim ora fanatik. Kulo nate patrien zaman tesih melarat itu ngebis. Dilalang wae adan niku pas kok jadi pedalaman, mandek. Padahal ngebis lho kulo. Mandek Jumatan iki makmume 16 20. Imame maca ora karu. Gak ngerti makmume biasa khataman muhadzab di imam iki ndek mandek lho. Kulo gitu anak-anak makmum. Wis santri kulo kali. Barangnya kesempatan ini ada ini Jumatan yang 16 gak usah. Salah pengeran sini sama ini. Nah kalau pakai ya rasa orang apa pulau. Tapi pengeran musuh mentol orang sana. Mau pedalaman ini. Mau pulau anak kok ibarat itu lah pintar memberi ini kita. Kadang ini juga terkadang 10 ini pun akan 16 juga. Wah masa itu. Maksudnya cara mazhab Syafi'i harus sholat dulu. Tapi masalahnya di lapangan nggak bisa. Kalau nggak ada santri yang pedalaman Kalimantan, kalau nanti cerita tentang itu, nak seorang mazhab Syafi'i kalau tidak penduduk itu tidak perlu sholat Jumatan, tapi sholat nopo dulu. Tapi masyarakatnya tidak mau ngomong Jumat kok dulu. Tangan dan yang di mazhab Hambali atau Maliki, nak Jumatan orang kudu wong pinten. Mergo Jumatan sama kata jamaah, maknanya kelompok. Abu Hanifah milih atau tinggilah kelompok. Imam Syafi'i kebetulan milih. Yang penting ada wong loro tasnya. Paham? Sangat pesan di komar.
Mereka kena ada dulu, kok ya gremeng kesel-kesel ada barang, ya satu orang kan gremeng semuanya kok sah. Ini waktu itu, tapi cara ilmu kita tenggarani untuk sah, itu wong. Mulanya ono sah mujma'ale, ono sah menurut sebagian ulama. Kata selalu lah, tawaf yang dikiri Ka'bah. Mungkin aku pengen sah mujma'ale, yang kata sak meter. Nanti dikiri Ka'bah, kalau yakin mesti sah. Itu Pangeran Rahman. Tapi nak lebar ngaji juga lagi. Kalau uang ngaji junub, rata-rata berniat satu bulan langsung sabunan tam. Kalau beriku gerojak-gerojak, berarti banyu yang di tubuh Anda status sewis mutawai. Ya kira-kira ya pantasnya masalah. Tapi dia sudah yakin Pangeran Rahman soalnya dianggap setidaknya atas nama gue wong merasrok. Setidaknya atas nama gue wong. Tapi kalau pakai masalah wong banyu yang menghinggapi tubuh Anda yang mengalir semuanya berstatus mutawai. Untuk sampo wakai, sabun wakai untuk keduri. Kadang dia protes. Tapi kan nanti resik. Saya cek ya, barang resik. Gue kandungan sebelum siramu cek nopo murah. Berarti mau cek mutagojir tau orang. Wong terbukti bersambut beraduan cek nopo murah. Tapi dia rasa kok suci. Kalau lah nggak takut imono, muka-muka pengiran nggak sama. Tapi kalau kita orang ya itu orang pengiran. Pokoknya ilmu ya ben ilmu, rahmane Allah ya ben rahmane. Juga lekor. Kau nak pengen mangan di duit ya kerja. Ya apa cara ilmu cara di duit kerja. Tapi kan cuma ini ya. Wong anak kerja di duit, wong rapat ya kira kerja di duit anak-anak ini kerja. Nak pengiran kersane ya kewe wong ora kerja duit. Duit senang kok batasi pengiran. Paham ya? Kadang kita ini berlebihan dalam berpikir itu berlebihan sampai batasi tak rahmatin Allah. Orang oleh. Terus kita ngalim tak koi sholat sing sah di dia, sing madhep mulon, sing takbir ini. Syarat itu manina ini. Ini orang ngomong awam ke sholat itu dia. Iya aturannya ra sholat tak rahmati Allah jembar. Maksud saya apa sih nyifati Allah rahmati Allah? Meneleng-eleng kulo ijazah pokoke besok mulai besok nanti sudah apa minimal 10.000 niati syukuran ditekdir nopo siji. Bon, wakoni ilmu pisang-pisang lah. Yaitu ngendikan Allah Ta'ala balillah fa'bud wakum minasyakirin. Kena sekarang juga Allah wakum minasyakirin. Wakun dan Allah siro minasyakirin wong sing syukur. Nah terutama sujud. Maka yang disebut Quran itu sholat itu apa? Sholat itu wardukaib sujud. Ada yang Quran yang akai fa'judu lillah wa'jud wa'jud. Jadi Allah mengistilahkan sholat untuk wa'jud wa'jud. Kue lan sujud atau siro wa'jud lan marko yang pengeran siro. Artinya setiap kita sujud, posisi kita sangat dekat dengan Allah. Mana yang sujud? Sekali-kali anak ambo ulang tahun ini mewah, kue resepsi mewah, kue mantu mewah. Wahai syukuran sujud tak tahu berarti nak takoi pengeran menjawab lu lebih. Mana kalau lu isen nggak akan nguruti jenengan. Persepsi gede, wali maya, tasmiyah gede, pokok gede. Pasti sujud tahu syukuran pisan ya. Terus kita takoi pengeran aja mudi. Tapi kalau yakin pengeran lu apa yang aku lu hati, insya Allah lagi soal. Tapi perkaranya dimaklumi mergo bodoh. Lah mau kok amen sepuro perkara. Mbok sekali-kali pun kula suwun tenan. Sampeyan ngaku tenan murid kula. Ngaku ngaji kula sekali-kali syukur. Fa ini ala nafsika sikat. Nah wis sujud sing syukur. Mare wonten wali kula nate diceritani bapak. Kowe ora ono wali kok salat 1000 rakaat nggih ngono. Ceritane piye? Ceritane ngoten iki. Sayyid Ali Zainal Abidin sholatnya mau orang rakaat. Mau orang rakaatnya. Ini putri Nabi paling terkenal kajian sholat yang Sayyid Ali Zainal Abidin. Gua ada kitab kata, maksudnya kitab yang terang biografi beliau gua ada kata. Itu kan Sayyid paling terkenal itu terakhir Sayyid Hussein. Setelah sholat 2 rakaat, dia tuh senangnya bukan main. Ya Allah, engkau beri saya sholat 2 rakaat. Saya syukuri lagi dengan mensolati 2 rakaat. Jadi sholat 2 rakaat mensyukuri sholat. Akhirnya sholat benar. Baru-baru nanti ya Allah, kalau syukur tak menyukuri sholat lo. Sholat benar. Iku gak terlalu nanti jadi sewu. Lo kowe terawih 20 rakaat cier kene kowe utuh.
iku wong takwa ta ora. Tapi ora ada tali sini lagi. Dia pantas lah, ora bojone nabi kira. Lho kula bolak-balik badhe niat buka orang rokaat, akhirnya jadi orang rokaat. Di bolak-balik. Perkara ini dia niat sanging syukur emang kabeh ini tak balik. Jika ada yang persepsi gede, wali mati tasnya yang gede, yo kan ya apik dia anak syukur tenan. Tapi yo sekali-kali nyukuri nanti ya balillah fa'bud wa kum minasyakirin. Jadi balillah yang Allah fa'bud. Jadi nek sembah pangeran wa kun lan ana sira minasyakirin. Mulane kan iki ana koron sugih kaya ngono jare alladzina utul ilma kuwi wa ilakum sawabu wa khairu liman amana wa amila sholih. Sawabu wa ganjaran Allah fil akhirat dan akhirat bisa nanti yang swarga khairu wa apik. Liman kedhi wong amanah kang iman sapa man wa amila lan lakoni sapa man sholih kang amal saleh. Mimma dibagi perkara uti akan den paringi sapa karo di dunya ing dalam dunya. Wong ditakdir duwe ngamal sing dadekno ganjaran iku luwih apik timbang rezeki sing dikekno kok. Artinya kita sholat, kita maca Quran, kita maca sholawat dan Rasulullah, iku kabeh luwih apik tinimbang barang-barang dunia. Wala yulaqo ala ora iso den paringi hak jannah dadi swarga al-mutabak kang den ganjar nopo ya jannah ila sofirun kecuali wong sing ditakdir sabar kabeh. Wala yulaqo ala ora den paringi hak jannah sapa ila sofirun kecuali wong sing sabar kabeh. Sabar ala taat ing atase taat. Wa anil maksiati lan sabar menghindari maksiat. Wa anil maksiati lan sabar menghindari maksiat. Pakosap namangka nyemplung nang sendi ing koron di corona iki koron. Bi pakosap nabi wa bidari lan pemahamai koron alat to ing bumi. Tabrisno. Sama kana corona itu lho kece koron sapa minsiaten kelompok diwae yang suruh nakang nulungi sapa fi'ah ing koron min dunilah sayana Allah ngiri. Sayana Allah. Ayuna untuk biayam nak gambaran itu iso nyegah sapa ngake arsane koron adalah kan kerusakan. Ora iso ketika diblisto pengiran serana sing iso nyelamet koron. Wa maka lan ora ono sapa koron minal mutasirina wong sing ketulung dulu saking siksane Allah. Ayo minggu min ada bi wa maka minal mutasirin. Wa asbahan dadi sapa lagi wong akeh taman kang angen sapa lagi maka lalu ing posisine koron. Bil aksi ing dalem ini ing kori kene zaman separ. Ya kulo napa pengucap sapa lagi wae ka anak wa sungguh satune Allah ya susu di barno sapa Allah wa utik di barno sapa wa taala aris ban iki iman kedhi wong ya sau kang ngersano sapa wa iman ngibadi sing ngawulan Allah wa diru lan maringe rupok sapa Allah ayo bayi utik se maringe rupok sapa wa taala alaman ing atase wong ya sau kang ngersano sapa wa iman. Dadi wae wae nggone wae ka anak wa iku ismu fi'len iku isim fi'il di mana ajab lan manane ajab anak tegese umum tentu gawe. Jadi wae ka ana wa gawo ingsun sak temne Allah. Wal kafu deka bimana lamu dan bimana nita. Laula aman napa. Umpama ora paring sapa Allah alena ngaten iki. Umpama Allah ora paring nikmat ing kita, lakon tak padha kene ngeblesno sapa wa taala dina lan kita. Mane kula suwun saiki sampeyan ora ambles ning bumi, berarti krana rahmate Allah. Sampai saiki ora mati kena tsunami ya krana rahmate. Jadi setiap saat kita kudu wiridan laula aman wa alena ya la khosaka bina. Andai kan tanpa nikmate Allah tentu kita juga ikut hancur. Kita ora hancur ora krana amal kita, tapi krana rahmate Allah. Bina iklan bina lima suri ketimbang Allah khosaka bina wa maqul lan maqul lahu sifat bina. Wa ka annaru duga wa temene kelakuan kula iku ora bejo sapa al-kafiruna biro kafir. Ngakhiri nikmati lahi, mari nikmati wa ta'ala kakoruna kaya gini. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa zinata kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata